ta e luna ku nos ta dediká na hende muhé, e desaroyo di hende muhé, kiko nos hende muhénan, kon kon nan a traha riba nan mes, kiko falta, bo sa tur e pita pita kos. I nos tin huntu ku nos awe Miela Wout. Miela, kon bo ta definí un hende muhé ehemplar? Ha, bon pregunta. So depende di ki banda bo ta wak, no? Pero un hende muhé ehemplar ta un hende Ku ta biba pa su mes promé, ku ta stima su mes. Anto dor ku e ta stima su mes, e por stima otronan, anto tambe e por buta reglanan den bida pa e, pa su famia, pa amistatnan. Dus un hende asina, un hende muy ehemplar eigenlijk den tur ramo di su bida, e ta un hèmpel den e manera ku e ta aktua, e manera ku e ta biba, e manera ku e ta duna su amor na su próhimo. Tur djasabra, dies or di meinta, Djasabra ku Extra, riba nos plataforma digital, bo ta haña den korant, riba Facebook, website i YouTube.